We sing for the devil, we praise the devil. We don't glorify God. You understand? Shebi you think say all this one wey we dey do so na God we dey so. Ewo, guys, una don hear wetin this our popular musician talk. E say if you wan make am for the industry, you need to dey praise devil. Una hear am. Una know the reason wey make me carry this interview come be say, abeg, if you dey do something, another person dey do that same thing wey you dey do, no do competition with anybody o, because you no know the source of that one wealth. You no know where that one go put hand because say e wan quick make money. Una know wetin make me carry this matter come be say, I don first hear this matter before, say dem say if you wan quick make am for the music industry, say no just dey sing alone, say e get where you go go carry your hand gedegede put. Na wa o. Abeg, mothers, una children say wan become musician, eh? Dem dey come small small. Make we no force dem say, "See wetin your mate don do. See why you no be like your mate." Abeg, because we no know where those ones don carry hand go put. Or you know say some mothers dey wey be say dem dey tie ogbele dey fly for children. You understand? If you no be winch, no pursue your pikin say e go go chop winch. Just imagine now. I think if this one now with another person dey music industry, im dey make am, the other one no make am, 'cause I no wan name names, you understand? Dem go say, "Where you dey? See as so, so and so A dey make am, you B no dey make am." But dem no know where e carry hand go put. If no be say e come out now publicly, come talk am for dey do interview, una no go know. Anyway, guys, make I leave una for here. Make una drop una opinion or share the video. Make I leave the rest of the video for una. Make una watch am. Na God go save us for this generation wey be say we dey. See you all on our next one. Bye, guys. I'm a secular musician. I sing for the devil. We sing for the devil. We praise the devil. We don't glorify God. You understand? Shebi you think say all this one wey we dey do so na God we dey. To be a bad guy in this music game, you have to know how to knack. Wizkid, the music no dey too relate to us. My colleagues from my sets, most of us are illiterates. When na their king now, they dey learn. Davido. I hear say you beat AY.com. I beat am. I beat am. Pass me your love. I sang the hook in the song. I had a verse in the song, so nobody would ask. He brought the idea of the